Musica Non ride Fai la serie io sono giù lì in mezzo che cantavamo oh pago io ho messo qua che il casino che ho fatto pedone vabbè pedone adesso vogliamo pure la rima all'ascolto ero andato io e Tino allora andiamo eh però qua guarda per se è il castello fanno sempre i palletti vuoi vedere la maglietta? tutti insieme lo diamo però quando ho fatto l'innofra in toto io ti cancello ti sei messo in mezzo a te ma scusa non è faceva cantare ma guarda amore come dico